Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильев ва Россиядин Федерациядин образованиединни илимдин министрдин заместитель Сергей Кравцов Махачкъалада «Россия — зи тарих» лишандик кваз кьиле фейи Вири-Россиядин олимпиададин республикадин паюнин иштиракчийрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Абурун арада Сулейман-Стальский райондин ЦӀийи Макьарин юкьван школадин чӀехи классра кӀелзавай Дилара Таибова, Алина Агьмедова ва Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин ученица Фатима Самедова авай. ЦӀийи Макьарин юкьван школадин директор Жасмина Абасовадин руководстводик кваз иштиракай ва Вири-Россиядин кьве паюна гъалиб хьайи чи райондин школьникриз Сергей Кравцова чухсагъул малумарна. Сайтда хабар гузвайвал, райондин аялрин яратмишунрин кӀвале Дагъустандин авторрин эсерар диде чӀалал кӀелунай школьникрин арада республикадин конкурсдин муниципальный пай кьиле фена. Ана райондин школайрин 11 лагьай классда кӀелзавай аялри иштиракна. Конкурсда сад лагьай чка кьур Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин ученица Сакинат Къачубеговади гила конкурсдин финалдин паюна иштиракда, ам 21 лагьай мартдиз Махачкъала шегьерда кьиле фида. Са тӀимил йикъар вилик Мегьарамдхуьре азаддикай къуршахар кьунай школьникрин арада Кьиблепатан сергьятдин округдин КӀверкӀвечӀвал патал кьиле фейи акъажунра Эминхуьруьн кӀуьд лагьай классдин ученик Марсел Бабаева сад лагьай чка ва Адам Гьамзатова кьвед лагьай чка кьуна. Гила абуру Хасавюртда кьиле фидай республиканский турнирда иштиракда. Сайтда гьакӀни Эминхуьре «Спорт наркотикриз акси я» лишандик кваз къуршахар кьунай райондин школьникрин арада ачух турнир кьиле тухвайдакайни хабар гузва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай вакъиайрикай, хуьруьн майишатдин карханайра тухузвай кӀвалахрикай, агьалийрин къайгъуйрикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. ИкӀ, алатай гьафтеда сад авуна ругуд-ирид нумрадик кваз акъатнавай газет «18 лагьай март Россиядин Федерациядин Президентдин сечкийрин югъ я» рубрикадик кваз ганвай макъалайрилай башламиш жезва. Анрай малум жезвайвал, 30 лагьай январдиз райондин администрациядин заседанидин залда Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат, образованидин, илимдин, культурадин, жегьилрин крарин, спортдин ва туризмдин рекьяй комитетдин председателдин заместитель Гьамидуллагь Мегьамедов ва 31 лагьай январдиз Россиядин Федерациядин Федеральный Собранидин Государственный Думадин депутат Абдулгьамид Эмиргьамзаев райондин активдихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Анрал райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова багьа мугьманар тебрикна. 18 лагьай мартдиз кьиле фидай Президентдин сечкийрин важиблувиликай лагьана. Гуьруьшрал гьакӀни гьялна кӀелзавай важиблу месэлаярни къарагъарна. Январдин вацран эхирра райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов Цмуррин юкьван школадин коллективдихъ галазни гуьруьшмиш хьана. Газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, гуьруьшдин сергьятра аваз вичин хушуналди школадин директордин къуллугъдикай азад авур Али Пашаеван чкадал виликдай вичи ЦӀийи Макьарин юкьван школадин директордин заместителвиле кӀвалах авур Рамиз Идрисов тайинарнавайдини раижна. Анал гьакӀни школада чирвилерин ери хъсанарунин, кӀелунин тербиядин кӀвалах вилик тухунин ва маса месэлайризни килигна. Кьунвай майданрал тӀебиатдин шартӀарал гьалтайла, вич хуьруьн майишатдин муниципалитетдик акатзавай Сулейман-Стальский районда Дагъустан Республикадин кьилин нетижалу АПК ва кар алай проект ва районда 2014-2020 лагьай йисара хуьруьн майишат вилик тухун яргъал йисарин комплексный программа уьмуьрдиз кечирмишуни вичин хъсан нетижа гузва. И кар «Куьредин хабарар» газетдин кьвед лагьай чина ганвай чӀехи макъалада гьакъикъи мисалралди ва делилралди къалурнава. Кьилди къачуртӀа, алатай йисуз районда ципицӀар, емишар, салан майваяр, техил кӀватӀ хъувунай планар артухналаз кьилиз акъудна. Райондин хуьруьн майишатдин карханайрихъ, КФХ-рихъ, арендаторрихъ уьзуьмчивилени эхиримжи йисара тарифдин нетижаяр жезва. И газетда «Уьзуьмчивал вилик тухузва» кьил алаз ганвай макъалада кӀвенкӀвечи карханайрин, арендаторрин тӀварар кьунва. Санлай къачурла, алатай йисуз районда план 10 000 тонн яз, 10 600 тонн ципицӀар кӀватӀ хъувуна ва планламишнавай 53 гектардин чкадал 237 гектарда цӀийи уьзуьмлухар кутуна. Алай вахтунда районда санлай 1660 гектар уьзуьмлухар ава. Анра и йикъара агротехникадин хъуьтӀуьн серенжемар кьиле тухузва, къейдзава макъалада. 1985 лагьай йисалай вичиз тежрибалу педагог Тавсият Мейлановади регьбервал гузвай Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин аялрин бахча районда школадилай виликан чирвилер гузвай идарайрин арада хъсанбурукай сад я. И карни Куьредин хабарар газетда ганвай макъалада тайин мисалралди къалурнава. ИкӀ, алай вахтунда ана кьуд группада 85 аял ава, абурун къуллугъда 26 кас пешекарар акъвазнава. Ленинграддин блокададин иштиракчи хьайи Жанна Александровна Ашуковадихъ галаз Вини СтӀалрин юкьван школадин аялри тешкилай гуьруьшдикай республикадин олимпиадада сад лагьай чка кьур Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин кӀуьд лагьай классдин ученица Эрзи Межидовадикай, самбодайни дзюдодай районда ва адалай къеце тухвай хейлин турниррин гъалибчи, Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученик Алибутай Гьажибутаевакай кхьенвай, гьакӀни райондин прокуратурада сайтди хабар гузва, Квез чидани рубрикайрик кваз ганвай материалрини Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Газетди гьакӀни вичин кӀелзавайбур Эминхуьруьн, Цмурин, Герейханован хуьрерин поселенийра алатай йисан бюджет кьилиз акъуднавай гьаларихъ, Кьасумхуьруьн поселенидин администрациядай, райондин образованидин управленидай ганвай малуматрихъ галазни танишарзава. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин вад лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. И нумра Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильева иштиракай ва ада тухвай гуьруьшрикай кхьенвай макъалайрилай башламиш жезва. ИкӀ, Владимир Васильева Газпром правленидин председателдин заместитель Валерий Голубевахъ галаз санал компаниядин регионриз талукь сиясатдай комиссиядин гегьенш заседание тухвана ва республикадин кьил, регистрациядин, кадастрдин федеральный къуллугъдин руководитель Виктория Абрамченкодихъ ва Россиядин Федерациядин образованидин ва илимдин министрдин заместитель Сергей Кравцовахъ галаз гуьруьшмиш хьана. 1906 лагьай йисуз вичин кӀвалах Ахцегьа башламишай ва 1949 лагьай йисалай кӀвалах Дербент шегьерда давамзавай лезгийрин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай государстводин драмтеатр четин, гьа са вахтунда агалкьунрин чӀехи рехъ фена, и рехъ ада давамни хъийизва. Идакай журналист Эмираслан Шерифалиева Лезги газетда ганвай, саки кьве чин тамамвилелди кьунвай вичин макъалада гегьеншди суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, лезги театр чи тарихдин гуьзгуь я. Адан сегьнедилай чаз чи тарих, адетар, ацукьун-къарагъун, халкьдин милайимвал аквазва. Алай вахтунда театрдин коллективди чӀехи шаир Етим Эминан 180 йис тамам хьуниз талукьарна цӀийи тамаша эцигзава. Гаф кватай чкадал лугьуз кӀанзава хьи, и нумрада Гьакъикъатдин суракьда кьил алаз Етим Эминан 180 йисан юбилейдиз талукьарна Ичинрин хуьруьн мискӀиндин имам Ариф Рустамова кхьенвай макъалани итижлуди хьанва. Ана авторди Етим Эминан гъилин хатӀарин вичин музейда авай дафтардай къачуна, Аджамдин бязи кьетӀенвилер вилив хвена, таржума авуна, Рабби шиирни ганва. Ариф Рустамова гьайиф чӀугунивди къейд ийизвайвал, гъалатӀ хьана бязи авторри и шиир Хпеж Къурбанан шиир яз къалурнава. Лезги газетдин чун рахазвай нумрада Гьаким Къурбана акъуднавай Лезги-урус гафаргандикай филологиядин илимрин кандидат, Дагъустандин государственный университетдин доцент Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован фикирар гунни давамзава. Ада газетдин ругуд лагьай чин тамамвилелди кьунва. Къейд авун лазим я хьи, социальный, экономикадин ва маса рекьерай виликди физвай Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалу макъалайриз багъри газетдин гьар са нумрада еке чка гузва. И газетдин ирид лагьай чина гьакъикъи кӀвалахрай аквазва. Кьил алаз ганвай макъалада алатай йисуз райондихъ яшайишдин, экономикадин, культурадин, инвестицияр желб авунин, спортдин ва маса рекьерай хьайи хъсан нетижайрикай суьгьбетзава. Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министерстводин делилрал асаслу яз газетда кхьизвайвал, хуьруьн майишатдин гзаф хилерай агропромышленный комплексда инвестицийрин проектар кардик кутунай Сулейман-Стальский район республикада вилик жергейриз экъечӀнава. Яргъал йисара Казан шегьерда духтур яз кӀвалах авур чи районэгьли СултӀанагьмед МутӀалибовакай, Кьасумхуьрел кьиле фейи райондин диде-бубайрин умуми собранидин кӀвалахдикай кхьенвай макъалайрини багъри газетда тайин чка кьунва. Лагьана кӀанда, гьар гьафтеда республикада милли чӀалал 16 чинаваз акъудзавай газетда фикир желбдай макъалаяр гзаф ава. Ихьтинбурукай я чавай журналист Мирдали Жалилова публицист, шаир, Касбуба Азизханован 90 йис тамам хьуниз, мухбир Фахруддин Мирзоева Дагъустан Республикадин здравоохраненидин отличник Иса Исаевакай, зегьметдин ветеран Тагъи Мегьамедова ЦицӀигърин хуьруьн тарихдикай кхьенвай, гьакӀни Чи йикъарин цӀийивилер, Дин ва инсан, Къецепатан уьлквейра, Квез чидани рубрикайрик кваз ганвай макъалайрин ва хабаррин тӀварар кьаз жеда. Са шакни алачиз, гьам райондин сайтда, гьам газетра авай материалри, куьруь хабарри, литературадин эсерри кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.